Asuhmang ding ahi. Akichai dei tai ti chu. Gal hung kipan dei tan. Ahile Sugnu lang, Sugnu te hin na. Sugnu lang thupi in gal hung kipan dei tai. Thisan lon ka ve ngam hih e. Thisan atam lon e Sugnu gam a. Phone bol in ti kit tauve amasa tabang chun. Ka den ha ka sa dan dan chu Sugnu langa la, ta i het mi chu tam lou. Ka het pen chu Langching te, Sugnu Songgil te hi a. Ahile cha hi, Langching a gollhang khat hung boi. Hei na hung chu aphai ta na hung kipan sa. Gal hung kipan ding ahin Sugnu gamkai a. Thisan long Pakai in ka ve ngam poi atin. Houbung ho koma, lamkai ho koma seina ka nu Chinkholam in asei ti jing in lang. Kiging tauvin gal manchah ho sutup vin lang lungmong um hih uvin kati le. Henu keiho ka kichat lou pi uva keiho peace ka hi uve ati. Oh, hijongle boi kiging uvin e. Pathen lhagao thusei hi ajou um poi. Boi teitei ding Sugnu gam chu thisan aha lon in. Gam jong na chan diu alhom e ati e kati le. Achapang pang chu serious tah ahi chi hi chu. Alhuna kho sei le phong na. Lamkai ho koma ka sei jong la don lou. Nu Chinkholam in an phone in hiti nan sei ata ho. Lamkai ho nung kha dal le le la sian dan uva. Alhaset dan dan chu nu nao chapang thah doh taute. Ati ama hi anu jong ngol thim hi ana. Ati le khat chan adon lou chu, chu lhase kei in tin. Tahi khopi sunga chu amanu bouseh chan dalhou, adang sese hung jam doh na. Kho chu kihal ha ta, ati sepi bouseh hi dalhou chu. Ahia chu, ama chu ngol tho jing a pohnat val in tin. Ahile, Songgil langa chu chapang khat, gollhang khat hung kit boi. Hiti ti hin thu alhung kit in. Nanu te ho, ahilou le nani te ho, ka het ho jong chu pastor pa ho chu seipeh in lang. Hung kitol doh tauvin hung boi ding kati le. Henu keiho peace ka hi bou chu ati kit. Ahile, numei khat ka het hoi chong, kiti khat ka het chong, kati le hoi ta. Kiging uvin, thu hung boi ding ahi, gal um e kati le. Heu numei chapang ho thakhat na ka mu uva ka kigin nau chu. Ati. Hung doh uvin hung kitol doh tauvin kati le. Keiho hi peace dan a ka um jeh uva chu ka hung doh thei lou chu ati. Ahita chu ka phone jouse chun ahi chu hi jeng he na, sei lou thei le hilou. Ahita chu ajing athai a hi, ahung bou, ahung sei kit ta chu Sugnu gam a thisan along e, ka ve ngam poi ka it ne. Phone loi in kou doh loi uvin ati kit. Ka genthei dan, ka genthei dan tu chung thu sunga. Henu, koima chan a tahsan lou ding thu khat kisei ahah dan dan chu. Hiche kal a hah jong hi um hinte. Ahita chu ka phone kin hon hoi pu ta phone thei thei ka phone hon koima chan ina sa lou. I don lou, anam sepai ho ka het hon ho jong ka phone hon. Keiho peace ka hi bou ve ha eu hi uvin ti tai ba ko min i don but jou ke. Oh, ni ni hung kichai. Ale hung ki khat bin ni lha ha hung kipat ding jana hi. Nangin nasei tahsan pouvin tin. Galman ko khon in ata phone ka bol la mau diu ti langa pat a veu ta hung lhai. Nangin kou tan na mite tampi bei ding ahi, thisan long ding ahi ati. Khat pan vo Pakai ka gam ka chan a ka mite thi ding ka nom poi. Kei nei sol in ka chapang phabep kipui in katin kei chi tange ta kap ta chu. Na chi lou ding ahi. Hilang area lun tah a gam a gam a na mopoh na min khulang a jong mi tampi um nai. Ahile, duty pu ding le gam veng ding UK ho um nai na. Nam sepai ho um nai. Na chi lou ding ahi ati. Akham ta khat pa chi go ta chu. Ahile kihou ta ka kihou lai tah uva chu lai hung, khulang gam lai athi tai ti chu. Pung 11 makhai a ka kihou lai tah, asol lai tah chu na. Phone bol in ati lai tah chu. Khulang gam a lai athi tai ati chu. Agal teu akigong tup tauve ati chu lai athat uvin na. Panmun ala tauve ati. Ahi che phat na man jong ka pau chu anga phone abol a lai thi am atiu. He doctor he gin ho he ka tou khom u ta chu jana chu ka pau ta chu Sugnu langa dinga chu. Doctor he gin ta Galman chu phone khat khat akidom hon a. Call abol hon ta chu. Na boi diu ahi ta chu lai thi am ti le he nge 30 minute ahi tai atiu. Akigo tup mo ahi tai. Kigo tauvin na duty post a pan la tauvin na gal te hung tai ati le. Anuisat. Khat pa chun Lamka jo ne pi chu phone koi in ati. Ati kei office kai ve pi na sei sei mi nge ati. Pung 11 makhai ta chu 12 dung dana an kihou chai chai hona chaphan ka don va ka to le. Khat te nin kei niang va to khon ta nge 12 ai tai ta ka kikhen u le. Ei le kim thim thei ta chapang pa chu ka call lai ka call lai le. Boi phone chai sa ne lamkai ho khat ka ti la ta ka do le. Ipi na sei va. Aki kitol do a. Gal min gal pan te ti to ding ipi na sei ham ati va. Heta chu. Eiho PC ve ta kho. Kilhem u a melma ho chu la khopiu dim ta. A chang chu peace ati nalai u chu kho chu dim u ta. Cha vang pung 1 makhai a gal hung kipan ta. Keiho chu langa ka ha na he nu, in phone a gal a kipan tai. Meithal a ging tai. In a kihal tai an tia chapang pa hung kap ta. Ata he nu nao chapang iti kan lho do iti di ta ma ti lai langa. An na pa in hin pui do vin ne kin ka panpi diu na he. Nu nao chapang ho chen lho do vin a kisukham lo a kan pui do de ti kit chu. A se pha na chu nu nao chapang ho chu pha chu an tha do va. Jingkah khovah chana kikap to hi a jo lou di phat va chu. Lang chinga khat jong na tahsan um pon chapang khat bouvin na tahsan uvin na thusei u hi. Lang ching hi khat jong hing lou a at gam kei dinga melma te hung kon ahi ve thu. A tup pi nu chu lang ching ahi thu. Tun a um soh tauvin. Lhaidoh na ding le cha na dem tapon ahivanga. Hiche chapang pa jal a chu na. Hiche chapang pa jal a chu lampi ka honpi ding. Na taona hon Pakai khat jong na tina na taona hon Pathen in asangin. Hia chu amaho kitup chana Pathen in an puidoh diu ahi ti chu. Na lunglhai na me ga ti kit chu la. Abon a record ka bol a chu, ka kipah sa chu lang ching te chu. A kisukha bi hela jong lhaidoh na. A ngol nu chan puidoh jou lou chu, chapang pa nu chu, ka kihoupi uva tahsan pa, a nu chu hung doh jou lou. A khosunga chan dalha dan na. Ama chu ngol ai ja chu nung lhai le le. Koiman ama chu ka hen hen ka boipi pai talou an dalha chu jan nia ama hung lhai lut na chu ti kan tin. Vai na ka lou de hi. Nang Pathen in na ngansen. Henge nu bathroom a taona ka mangin. Nan phone bathroom a khai a nan phone a chun. Thil vang hung lhung dei tai ka nu thusei ka tin taona ka mangin ka kilhan in. Ka khosung ho ding ka taovin duty pu hon kimu ni mipi na ha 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 mi tiuvin. Ka imu poi ti chu meithal ahung gin a chun ahung kitho bet bet ti chu. Testimony atam dan a chong ti, TC ho seisah ja ti hi ja thilsoh ho chu na. Hitia chu lang chu sunu gam a dinga cha hi. Nang sepai ho khat hi phone an bol he o gal ka kikap ta ve taona in banpi uvin an ti chu. Ai, sepa chun gal a kap chu la nasa ta. Ai ta chu, gal um a boi a, ni li phat na ti chu, amoi hung doh na diu na. Tuni chu achaina ta chu. Ni li sunga hi, nu nao chapang jouse an toldoh diu, atoldoh lou le, akichai ding ahi ti chu. Chule agam hi achan diu um tapon. Hilanga thu kisei ho, ahilou le Pathen in akou nau, ahilou le aoja ho totna nanei uvin, Pathen ataito mun. Ichan gei lhun tah vangin alungthim un, hiti tin, chamna tiuvin, sum le pai in aboi uvin na. Corruption abol uvin, ajat anam mite kana le, ajat anam mite gammang ho apun apouvin. Ajat anam mite kana oiyin akija amosa uvin amon peace abol uvin na. Tahi amaho agam u chang lou ding ahi ti chu. Agam u chan diu um tapoi ti chu. Ka den ni ni sunga suhtheng dap veu chu la. Thisan ha lon dan chu, thisan eiho langa long ding chu, nu nao chapang an toldoh man uva na. Amaho lang ha lon chu la 90 lang thiu hi lam ni lha khat na chu. Akidan dan chu. I gal lang u kati na. Hita chu. Ka rei sei di dan jong um thei poi, ka gel gel man. Ahile, hita chu hung um a. Tuni thum sung hi na tao khom diu. Nangin mopo tan hepi ti kina mi kou a i pansa ti network jouse ka kou a ho na tong ho ka kou na. Houna pang ho na tao uva le, na thisan u toh na mitlhi u ka lheh ding ahi ti chu. Hiche lai jong hi an lon khum thotho ding ahi, Amit Shah hung chu le na. Amaho jong chu hung ding ti ho, ka re atang, atam e thu hi. Acha chu ni thum phat ni pi